Laga sor dalo. YouTube li lukna nung so na la. Kane. Kathi nu, kathar lu che? Close so laga, alu online va. Direct start solo kum so ne. Short way, short way, direct start solo. Direct start solo. Chalo, thik, thik. Awui monitor wui battery wui 20% ang lei ho. Okay. Yaok su de chpan chino. Ungning dora se, ai dong se laga. Audio je nang ni ba. Audio je ni ba. Om lang ina jin soro, jin soro lang. Headset chi liwui, kano laptop li pānung soro. Soro, soro. Okay. La live soro kum soro. Da bari da. All the best! All the best! All the best! Upcoming match, JK game, HSL. Newme. Court number 1, TNM versus L Cooper. First set won by Saikor. Jersey number 4. Aswin Chongjel, jersey number 5. Aswin Chongjel, jersey number 6. Ritse Murumro, jersey number 29. Nelson Murumro, jersey number 11. Jiri Shang, jersey number 6. Kangri Sulu, jersey number 9. Kangri A, goalkeeper. Nachei Remo, jersey number 10. Asu Valui, jersey number 7. Kangmini Remo, jersey number 3. Kangmini Dotsi, jersey number 22. Kala committee manager na. R Mani, Chingdot R Ranreiho, and JNM player list. First set to the end 30 will be two, second line two round. Two will winner by first set winners 4-0. Nali kai two will be W-0, laga, no line khala, laga 1-0. You know what's happening? Jersey number 1, Saudi Karam jersey number 12, Mojihan Zumik jersey number 3, Mashit Shimwik jersey number 21, Somir Leisel jersey number 15, Hoyal Zumik jersey number 4, Ramram Khabai jersey number 7, Zanmai S jersey number 18, Chipei Leisel jersey number 11, Wamaya Shimwik jersey number 17, Damyo Shimwik jersey number 14, Chipei Leisel jersey number 5, Joseph B S jersey number 8, Seiko under 47, Songawui jersey number. Sore 1, Sirei. Versus 1-0. Ticket number 2959. Oi. Court number 1 li, Leilem versus court number 2 li, Seko versus Nine. Teaching khami lo, GST zangki khalei participants kachivana, arui SSA wui hall li, SSA wui office li report sāmivai, china, china, china sālei, GST zangki khalei participants Thank you. कई महीने खेले, कई महीने खेले लो। 9, 7, 8. कई महीने नहीं खेलेगा। Hello? Hello? Ai, good morning. Ka hi hi. Saikora. Set khani on iwar mo. Ma. Third set. Abo. Best of five. Kila bai. Liwui khana monitor battery la khe. Battery khani niwui ta lei ba. Nganao. Ku ku sing ti de lei na ba. Jutam de share lo. Next match, under 14 football, 7-a-side soccer with next match being conducted today, Uinihatu versus Muhang. Kawai battery ka. Winner by Saikor. Tolu mo la just run hai. Tolu.